Reit, heddiw dwi'n mynd i sôn am ddwysedd poblogaeth ffordd hawdd o fesur faint o bobl sy'n byw mewn ardal penodol. Yng Nghymru, y ddwysedd poblogaeth ar gyfartaledd ydi 150 person ym mhob kilometr sgwar. Mae hynna'n golygu sa'n ni rhannu Cymru i fyny'n hafal rhwng pawb, sa'n ni gyd yn cael darn o dir rhyw 6,660 metr sgwar, sydd fwy na heb seis cae pêl-droed. Yn naturiol, mae'r dwysedd yn newid dibynnu'r sir. Y dwysedd ucha ydy Caerdydd, cos mae gymaint o bobl yn byw mewn lle mor fach. Mae'r dwysedd Caerdydd yn 2,568 person ym mhob kilometr sgwar. Sa'n ni rhannu Caerdydd yn hafal rhwng y poblogaeth i gyd, so nhw mond yn cael darn o dir 390 metr sgwar, sydd rhywbeth debyg i cwrt tennis. Yr ochr arall i'r pegwn mae Powys, sydd yn sir anfarth ond yn eitha gwag, sef o dwysedd poblogaeth o jyst 26 person ym mhob kilometr sgwar. Os da ni rhannu arwynebedd Powys i fyny'n hafal efo pob sy'n byw na, sa pob cael darn o dir sydd dros 38,000 metr sgwar, sydd teryn seis a Stadiwm y Principality yn Gaerdydd. Os oes ni'n penderfynu bod pob yn gorfod byw mor ddwys a Caerdydd, sa Poblogaeth Cymru i gyd yn gallu sgwrsio mewn i Conwy. Ond os da ni'n penderfynu bod ni eisiau gymaint o dir a Powys, sa ni angen gwlad yr un seis a Gogledd Corea. So, ella bod sy'n haws jyst cadw pethau fel mae.